بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah, Rabbi Allah, hasbi Allah, tawakkal ala Allah, i'tasamtu billah, fawwadtu amri ila Allah, ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-musannif rahimakumullah, ilahi wa ridhaka matlubi, i'tini muhibbataka wa ma'rifataka. Bismillahirrahmanirrahim. Soal, apa isyarat makrifat itu kepada kita? Bermula isyarat makrifat itu kepada kita yaitu empat bahagi. Empat jalan te ayaq kenal saran Allah niki nggih. Empat macam jalan. Pertama, musyahadah aran. Arti pandang memandang niki, ye aran musyahadah, nginti maraq meong nginti tikus, ye aran musyahadah niki. Nah, iye taun saq beleqan pahale ndeq sembahyang 70 taun niki, tafakur. Pikiran rung kekuasaan Allah pada sesuatu, renungan niki silaq. Sai penentan leq sesuatu ni, dait sai penaran, dait sai penpegawean, dait sai penwujud leq sesuatu. Nah, niki taoq pandang Deside Allah Taala leq sesuatu niki. Kedua, muqabalah, berjuang. Jalan Allah, ye aran muqabalah, mait berjuang silaq. Ketiga, muraqabah, nah niki jaq maraq wah bau tikus niki karing rase dong kayak ini, nggih. Karing rase engkah nginti, karing rase dong. Keempat, muqaranah silaq. Tetep niki nggih, dendeq bae andeq pandang segale sesuatu niki, pandang sai pen hakikat, sai pen entan, sai pen pegawean, sai pen name niki. Tiada lain kecuali Allah. Ye mawinan tejarian alam semesta niki taoq pandang Allah sebenarnya. Taoq tilik, taoq muraqabah, taoq nginti. Nggih. Ndeq taoq tesuruq ye pandang langit siq Neneq. Qul unzuru maza fis samawati wal ard. Lihatlah apa yang sebenar ada di antara bumi dan langit. Coba pandang niki selapuq. Nah, lamun wah telang segale sesuatu niki, napi aran telang, ndeq nie pen pegawean segale sesuatu. Nyate perbuatan Allah, silaq. Ndeq nie pen name niki. Nama Allah, ye kan zahiran nama Allah. Zahiran perbuatan Allah. Zahiran kekuasaan Allah. Leq atas segale sesuatu niki. Yang benar fana. Fanaul fana. Tiang pelinggih engkah ngaku. Segale sesuatu masih meno niki. Engkah paran. Laguq surun terhijab Neneq, paran araq wujud selain daripada Allah. Jari hijab Neneq niki. Padahal Neneq ndaraq hijab. Laguq jari hijab Neneq adalah pengakuan tiang pelinggih. Araq wujud selain daripada Allah. Maraq tiang pelinggih niki. Wujud niki, ye wah jari hijab Neneq. Coba engkah ngaku araq wujud niki silaq. Ane mun sai pen wujud silaq. Ye surun zat itu wujud, jage leq wujud niki silaq. Kah bae ye lupaq leq wujud silaq. Wujud sai. Rasean, mu rasean sai silaq. Nah, niki aran baqa'u fil, laguq ye lupaq tiang pelinggih niki leq wujud niki. Nah, iye niki silaq. Padahal ndeq araq wujud kecuali Allah. La maujud bihaqqin illallah. Sumpahan leq poton bolom sampai lampak raib. Wujud sai tiang pelinggih niki silaq. Ndeq bedoe wujud tiang pelinggih mele laeq. Mangkin ndeq bedoe. Eraq ndeq bedoe wujud. Iye wah ruen Neneq laeq, iye ruen Neneq mangkin, iye ruen Neneq eraq. Mangkin masih lah. Laguq ndeq tuah renungan, ndeq tuah sampai dateng kewujudan Allah. Demen zat mewujud, nyate wah. Menjaga wujud niki silaq. Sifat iye rue menjaga silaq. Asma ye aran, afaal pegawe, angkaq zat wujud kita. Sifat rupa kita, asma nama kita, afaal perbuatan kita. Nah, niki boyaq, dendeq kena Allah. Jauq laloq silaq. Napi-napi pegawean manusie no adalah jeke zahiran perbuatan Allah, baik dan jahat. Lu kene sebut lamun jahat niki je. Paran di dalem batin silaq. Nggih? Silaq. Itulah yang dizahirkan oleh ulama ahli makrifat. Nah, niki langan yaq pete rahasian Allah. Jalan empat malam macam. Nginti, berjuang. Silaq. Nggih? Merasai. Adin Allah merasai diri wujud di, kedeq naraq merase tu dalem wujud niki. Adin Allah merasai wujud mes, silaq. Allah nyatakan diri. Allah tajalli pada insan. Nah, silaq. Nyate Neneq niki silaq. Pedas. Ileq manusie. Apa sebab maka dinamakan musyahadah, muqabalah, muqaranah, dan mukabalah? Adapun sebab dinamakan demikian itu, karena ia mendatangkan pekerjaan zikir itu kepada kita, punya rahasia, sehingga ie langan teinget niki silaq. Araq zikir saq menyebut, araq saq berzikir rasa. Ini zikir masih niki. Rasa wujud al, niki zikir saq ndeq telapasan niki. Rasa niki silaq. Ndaraq lain wujud kecuali al, gimana zat niki menzahirkan awak rasa niki. Taoq nanya dendi, angkaq kediq para rasa niki zat Allah, batin siq rasa niki zat Allah. Apik niki. Namun rasa niki awak aran niki, ie sifat. Laguq mun nyatean, apa aran, hikmah Neneq zahiran awak rasa niki, taoq naq nyatean diriq siq zat al. Nah, sikit. Nah, ie zat saq ndeq berzat niki batin siq rasa. Ie aran Sidratul Muntaha, ie aran batas niki rasa niki. Ie aran Jibra, apik niki kaini. Di mana jaq dateng Sidratul Muntaha ketengkeng Jibrail. Kembem ketengkeng semeton. Sok liwat suat bulu leq makam niki julat keletek. Angkaq sok liwat leq rasa niki jaq panaq ul panaq mukaring Allah sapat silaq. Rembe niki. Jelas ke ni? Masjidil Haram ya awak kene. Petelang juk ati Baitul Muqaddis. Nani ati niki petelang juk roh Baitul Ma'mur. Roh niki petelang juk rasa. Ie aran Sidratul Muntaha. Rasa niki petelang juk aku, kata Allah. Aneh, mukaring aku. Tuh, dalam kos. Nah, dalam kosong ketu angin-angin ndeq araq. Mustawa alal ars, muni teparan tuh. Tuh, tuh alam kekosong. Panaq Muhammad. Bako al, maka di sanalah diperlihatkan kebesaran Allah. Maka Muhammad melihat Allah pada dirinya, tidak melihat melampaui bat diri mun teleq siq Muhammad. Sehingga Muhammad nu sifat daripada batin siq sifat itulah zat Allah. Aneh, pedas niki. Berembe niki. Jelas niki tuah. Apik niki nggih. Silaq diri dong taoq. Mau membiara langit kebaluq adalah batin siq roh. Inilah dikatakan langit yang kebaluq silaq. Nggih. Awak, ati, roh, rahasi, karingaq. Wah, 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 wah. Ndaran tan awak, ndaran tan ati, ndaran tan roh. Mukaring sai. Sai, silaq. Jelas mereka ini. Amin. Maka itulah yang menzahirkan empat rahasia. Ye, turun zahir empat rahasia niki. Nggih. Zat, sifat, asma, apa? Zat, ie rahasia pada diri kita. Ie wah no. Batin siq rahasia. Sifat ie roh. Asma ie aran, ati, afaal, pegawe, ie awak silaq. Musai niki kaini. Ande naq tetulis alif lam lam ha Allah. Alif niki zat, ie rahasia leq tiang pelinggih. Tajalli. Rahasia wah. Sifat, ie roh, ie wah no. Asma, ie ati, afaal, au. Malik mau ketuan aran Allah kata. Ie wah tak, ie wah al. Allah. Nggih, jelas niki. Jelas. Muhammad itu apa kepada Allah Ta'ala? Dan Allah itu apa kepada Muhammad? Nah, mangkin beketua. Muhammad nu apa siq Allah? Allah nu apa siq Muhammad? Saling tanya niki. Dait leq bayan Allah. Ya Allah, kembe paran Muhammad nu Muhammad, taoq ne nyate sifat kaku. Kembe paran panjak nu panjak, ya Allah, taoq nyate pegawean kat. Nah, ni khusus ke berembe kaini. Kembe paran panjak nu panjak, taoq nyate pegawean kaku. Kembe paran Muhammad nu paham Muhammad, taoq nyate sifat kak. Kembe paran ati nu ati, ya Allah, taoq nyate kekadiman kaku. Cuma ati ane, jelas. Taoq nyate kekadiman kak. Ni, jelas. Berembe kaini. Tapi, beketuan Muhammad, ya Allah, mbe sifat pelungguh dekaji, ya Allah, teleq diriq kekasihku. Ie wah sifat kaku kamu. Sehingga kamu aran Rahman, aku aran Rahim. Kamu saq nyate, aku saq batin, aku bebuni dalem nyat. Aneh, berembe. Jelas niki ni. Anta wujudullah wa ana gaibullah. Kamu saq pedas, aku gaib dalem muto tok sembunyi dalem pedas. Dalem sip. Berembe kaini. Jelas. Angkaq Muhammad niki sifat. Ie jarin panjak. Aneh. Jarin panjak, jarin sip. Ie suruh pire neneq sekeq, pire panjak sekeq, sai panjak Muhammad, sai Muhammad sifat mesaq. Aneh, ie jari panjak neneq. Berembe kaini. Lamun ndeq meno jaq musuh jarim. Adeq berawak Muhammad, bernyawa al, Baruq menjadi panjak silaq. Kan zahir si Allah Muhammad, batin si Muhammad Allah, zahir Muhammad manusia. Aneh. Insan nama zahir, Allah nama bat. Aneh, mau berembe mata. Jelas. Ini. Ya, sebenar usul asal kejari. Angkaq Muhammad ni ya usul, Allah nu ya zat. Angkaq tulak juga usul asal kejari. Mudah-mudahan tiang pelinggih berawak Muhammad berjawa al. Nah, bersalam. Ya boyaq, sila. Berembe ke ini. Jelas. Sehingga Muhammad penzahir Allah di dunia. Nah, nyata napa ndeq? Mudah-mudahan tiang pelinggih niki. Berembe ke ini. Adapun Muhammad itu sifat kepada Allah Ta'ala. Cara Muhammad itu sifat mesaq. Kezahiran diri si Allah Muhammad. Yesus Muhammad rahasia Allah. Muhammad rasul aneh. Rasulullah. Yesus Allah telang juk Muhammad. Muhammad telang juk Rasulullah. Mun betet-betet, Allah sembah akbar. Allah nu zat akbar musib. Mun besifat, ni awak meniki akbar Allah. Nanti wah dait nanti makin Allahu Akbar masih. Nah, sila. Awak meniki akbar al. Iman taun pegerak, bibih muni, penentang nyeriuk, kentop dedengah, naim pegerak. Lamun di akbar, di tau meruk salah sopoq. Inilah akbar al. Sehingga awak niki alam. Alam sebeli niki alam kabir aran. Jari sekeq sai bekuase leq alam. Rabbul ala. Ane mu sai niki alam niki tadi. Sai niki ke ini. Hah? Araq lain selain si Allah? Sila. Dan Allah itu zat kepada Muhammad. Allah nu ye zat. Usul itu hakikat yakni Muhammad. Muq adeq tulak juk asal usul kejari. Angkaq lamun musafir kendeq lupaq juk asal usul. Mbe-mbe taoq kendeq lupaq juk asal us. Sila. Laguq ni de menoh ngayu juk santo mu lupaq juk asal usul. Ada tetep ingat juk asal us. Usul itu Muhammad sifat, asal itu az. Ada tetep niki sila. Tahu nanya dan diri si zat tu sifat. Sifat menzahirkan az. Zat, sifat menzahirkan asma dan apa. Maka ndeq naraq wujud kecuali zat, sifat, asma apa, baruq naran ma nun sini manusi. Nah, sila, ndeq naraq wujud kecuali Allah. Nah, sila. Awak niki af'alullah ya Rabbu. Ate niki asma Allah ya huruf lam kedua. Roh niki sifat Allah ya lam pertama. Rahasia ni zat Allah. Muq mbe taun tokol tulik manusi. Manusia. Pedas jari neneq jari ke ni. Pedas. Mu sai pedasan. Pedasan di abek sila. Ane mu telek be wujud. Ane mula dan wujud tau penggitaq penengah suara. Sifat dupu lengkap dalam di. Barang siapa tidak memasukkan sifat dalam diri, kafirlah dia. Jelas, jelas niki. Penengahan ti wujud tau. Penggitaq ile wujud, rue ile wujud, rase ile wujud, ongkat ile wujud, irup ile wujud tau. Muq kadi lupaq ile wujud. Mujud sai kering. Ada maka upil. Demikian ini. Nah. Manakah yang sebenar-benar diri itu? Adapun sebenar-benar diri itu yaitu sifat, dan sifat itu adalah a'yan sabitah. Saran diri niki sifat. Ya roh, ya Muhammad, ya a'yan sabit, kenyataan yang pertama. Taun saq dateng adem taun sai uleq. Sai saq dateng pertame rue. Teleq rue. Ye rue, ye wajah, ye sip. Mu wajah tiang pelinggih niki. Ye sip. Inni wajjahtu wajhi. Mu neneq sugih segale rue sila. Neneq sugih segale entan. Neneq sugih segale wujud. Berbeda kan ndaq neneq iwah rue. Sila. Angkaq ruen manusie niki tanpa contoh. Ye mawinan dengan ti tempayah uni. Selungkuh kitab tanpa contoh ruen tiang pelinggih. Lamun tanpa contoh ruen sai sila. Jage, jage. Ndeq ruen tiang peling, kedeq maraq uni dengan ti. Lamun ndeq baru nita nak kedeq turut kerek. Araq ruen nita jari, ndeq bedoe ruen nita. Ruen sai. Wah, wah. Neneq ndeq nuah ditulih, cetak tajali neneq ndeq nuah ngewet neneq. Nyate ter, nah, jelas. Ndeq nuah litulih ti ketuk neneq. Cuma perintah kembali ruam ni juga perlu. Ni perintah neneq. Ndeq nuah litulih ti neneq. Astaga. Dia mula nyate neneq. Ndeq nuah ngalih. Ilik wujud. Ha, berembe ketua. Jelas niki. Jelas ni. Ini barang neneq ditulih ti. Perintah neneq ditulih ti. Kembali ruam ni perlu. Ya kena. Nggih. Berembe? Malik mendatang merun nur tame juga dalam awak, salaq doang ni. Dengan Neneq namakan diri nur, bukan nur Allah. Weh, dia mentajalli Neneq itu manusia, ya wah. Ya wah, ya wah. Mungkin dia bayaq ngesok-ngesok silaq. Berembe? Met loki buaq julu mai. Ilmu niki. Inilah bayang-bayang Allah Taala yang esa muraqabah dengan Allah. Nah, ni lengon si Neneq. Angkat tiang pelinggih niki lengon Neneq. Coba pandang niki sai pin lengon. Adeq tawaduk jok pin leng. Laguq luat lupaq jok saq belengon niki. Adeq tawaduk jok pin leng. Berembe ketua? Jelas niki? Sila. Angkat tiang pelinggih cermin wajib. Cermin wajib tiang pelinggih. Teleq bediri, sai neleq, sai saq teleq sila. Sai saq mandang, sai saq tepandang sila. Tiada lain kecuali Allah. Dan inilah sebenar-benar Allah. Ye no Neneq niki sila. Ye zat itu gaib menjadi hirup, hirup saq pedas. Ye ampun aran angkat saq muni ni hirup, saq ngongoq ni hirup, ruam ni ruan hirup, rasam ni rase ni hirup. Hirup penuh aran Allah, masih bingung bi Neneq. Pedas saq beruni ni asyhadu an la ilaha. Sakana Allahu Akbar nu hirup, hirup penuh aran gerak ni gerak hirup, penyeriuk ni hirup, ongkat ni. Nah, lahir jari. Hirup penuh bersifat batin, zat niku bersifat gaib boy. Laguq zahiran diri, tu hirup. Nah, batin jari. Batin niki sifat batin, ya zahir diri, ya saq mongkat, ya saq nyeleq, ya saq muni, aneh. Hirup, hirup penuh aran malik ke mikir kene bi Neneq saq tesembah. Hei, berembe? Dia tenu gawat jari, tu buta jari kayak ini. Hah? Barang rapet nih kita nu dengan buta, apalagi barang jauh. Ah, jelas jari. Ya ampun, pantun, Tunggur Betawali. Beli paku desa Paku, beli paku desa seberang. Coba pite aku dalam aku. Aku nyate tengah terang. Mbe nyate zat tu hirup. Hirup penuh pedas. Saq muni ni hirup. Saq ngongoq ni. Sakana Allahu Akbar ni hirup. Hirup penuh aran malik ke membi Neneq saq tesembah. Berembe? Pedas jari niki. Nyate. Tungkah nyatan Neneq. Ada nyatan di. Kah pedasan Neneq. Ada pedasan di. Berembe kayak ini? Jelas. Apa sebab dinamakan hak Allah Ta'ala? Adapun yang dinamakan hak Ta'ala itu yaitu bayang-bayang, tiada sekutu baginya. Lelengon, tiang pelinggih. Tiang pelinggih hak adalah bayang-bayang Allah. Allah adalah rahasia. Batas tiang pelinggih panak engkah ngaku. Allah baqo. Mem engkah ngaku jaq, sai saq pedas sila. Sai saq nyate, ndeq araq nyate kecuali Allah, ndeq araq pedas kecuali Allah. Ha, ni sila. Lungkah ngaku. Nah, pengakuan tiang pelinggih niki. Sila. Iyo jari hijab Neneq sila. Padahal Neneq ni di luar terhijab oleh segala sesuatu. Tapi pengakuan tiang pelinggih niki lah hijab yang tebal kepada Allah. Sila. Dan yang esanya itu kenyataan, itulah sebenar-benar hak Allah. Saling pandang sila. Angkat tiang pelinggih niki rase rahasia, araq rue dalem kesene sila. Coba balik kesene, dait balik ken sila. Ndi naraq rue dalem kesene, ndaraq kesene, karing saq bekesene, tau sila. Karing saq mesaq bekesen, baluq narem bulan nombok. Reme niki, nggih. Inilah. Betapa hak kita kepada Allah Ta'ala, mbe hak tiang pelinggih. Adapun hak kita kepada Allah Ta'ala, yaitu bayang-bayangnya kepada hadirat Allah. Jadi hak tiang pelinggih lengon sila. Agak kade sombong jari lengon. Adeq tawaduk jok peleleng. Kaum kiri teparan aran ashabul yamin, kaum kanan teparan ashabul simal. Kaum kiri dan kaum tengah sila ahlul. Ane mau pandang bidiri sai dirit niki sila. Berembe ruen huruf wau? Berembe ruen huruf wau? Anu muku apa ndeq tua? Mu sai dirin sila. Dari mana kita ini dan siapa kita ini dan ke mana kita ini? Kita ini dari Allah. Wa ma bikum min ni'matin, segala yang ada pada dirimu itulah Allah. Sekarang yang berbuat Allah, la hau. Araq selain Allah begawe ya. Kembali Allah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita ini semata-mata dari Allah. Jangan kembali kalau tidak Allah. Sila. Ane bobaya niki sila. Mun ndeq nuni niki kaini, zuk sila. Abek, nggih. Ndeq pegawean, ndeq nuni. Az-zuk. Nggih. Rase, aden saya, wah. Nggih. Sila. Betapakah maka dikatakan oleh ahlil muhaqqiqin hak Allah kepada kita? Kembe dengan hakikat hak Allah tiang pelinggih. Ndeq bode hak tiang pelinggih, hak Allah. Ndeq bode milik, milik Allah. Ndeq bode dowe, doen Allah. Adapun dari karena Allah Taala itu menilik daripada dirinya. Sehingga di mana teleq diri si zat niki. Di mana pandang di, "La ilaha illa ana, tiada Tuhan selain daripada aku," kata Allah. Bumi, langit, surga, neraka, loh kalam, manusia, jin di mana araq. Kecuali aku saq araq. Mu apa aran waktu niki? Adam aran. Kembe turun paran Adam, ndeq naraq jari paran Allah. Paran di, ane Adam jari. Adam jari. Lamun syariat paran Adam niki ndeq araq. Lamun hakikat jaq, alif itu Allah, dal itu dalil, mim manusia, Allah dalil manusia, ini hakikat. Lamun makrifat saran Adam niki, alifnya itu Allah, dal itu diri, mim manusia, Allah diri manusia, tutuq wah. Ane paham apa ndeq? Bau napa ndeq? Sila. Berbeda pendapat karena berbeda pangkat. Lamun pangkat makrifat, Adam itu alifnya Allah, dal itu diri, mim manusia, Allah diri manusia. Hakikat jaq, Allah dalil manusia. Pedas. Syariat jaq, Adam no ndeq araq, aran Adam, hau. Hau, aneh, gawe, aneh. Apa-apa pendapat di sini. Maka, apik niki. Nggih. Adapun dari karena Allah Taala itu menilik daripada dirinya, di mana teleq diri si zat niki, maka menjadikan tubuh insan berawak manusia, manusia aran. Kah naran Allah. Aneh, manusia, apa berembe? Terjut sama pendek. Berembe kayak ini. Di mana teleq diri si zat niki, maka berwujud ing manusia aran Allah. Jika tiada insan, Tuhanlah dia. Jika tiada Tuhan, Allah lah dia. Yang tiga ini tunggallah di. Engka insan nama zahir, Allah nama bat. Kembe paran Tuhan, penguasa manusia. Kembe maran Allah, zat manusia. Engka tobat sembah neneq, karena Allah zat manusia. Tobat puji Muhammad, karena Muhammad ruan manusia. Anda mau, ane puji diri, baik. Bersalah. Kurang kebeli. Main bersalah, Mas. Ane kedaita. Kedaita ni dah. Insyaallah. Iya, wah, selalu, selalu. Sila. Mait melondak, meh. Sila. Masih bingung-bingung, ketuan leq sidep, sila. Masih bingung-bingung, ketuan leq sidep, Ustaz sidep, sila. Mudah-mudahan sangka bingung. Berapa ini? Sila. Itulah haknya daripada pihak tubuh kita dikatakan Tuhan berzat. Nah, Muq mbe neneq jari hak zat manusia? Iya, wah Allah. Nah, jelas. Berapa ini? Angka kendeq, boyaq makrifat Allah, makrifat di. Tuh. Ya pinjam, ya penjahit sampai tu kedaitan. Itu ya aneh, ha? Jelas. Hah? Muq basen si bawai, pengaksi manusia, pite neneq, aku jaq manusia, boyaq. Aneh, mun dah kedaitan manusia, jaq kedaitan no neneq. Demikian ini. Jelas? Hah? Jelas. Aneh, mai, mai. Ketua. Mbe taoq neneq no kayak ini? Mai te side saq boyaq-boyaqan. Gua mau tape kiri cerite. Mbe taoq pilih tape taoq neneq no. Mai, mai. Neneq no araq laguq mbe bode taoq. Meno mbe taoq meno. Angkaq boyaq dirim ketuan di. Mau ketuan dirim jaq mem taoq no neneq. Sila. Ah, jelas. Kenal dir. Berapa kayak ini? Pedas. Em kene surge nerake ndeq, em kene tole akhirat ndeq, em kene leq gumi ndeq. Berembe? Semain neneq kade wa fi anfusikum afala tubsirun, dalem dirim kembe degi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, di mana kamu, di sana aku. Astaga. Hah? Padahal keneng kamu, apa di kamu? Aku kah? Aneh. Udah pakai ini. Gagah boyaq neneq tu tape-tape jaq. Salah doang sila. Ani renungan dirim, be, misai dirim sila. Hah? Ya. Amin. Anu selengkaq tapi de neneq laguq jauq lalo. Ah, sila. Ane merenungan ujud, be sila. Dengan ndaraq ujut kecuali Allah. Ndeqman zat mu ujut, ane mu petetu, mbe silaq. Engkah nguit-nguit soq melupaq sepengkejep niki jaq, ie lengan dose dengan aulia Allah. Ndeq no gawe maling megal dengan aulia Allah. Pokok lupaq ndeq nujut Neneq sepengkejep setan. Abik, jari ie lengan dose silaq. Silaq. Abik, jage silaq. Berembe? Oke. Itulah haknya daripada pihak tubuh kita dikatakan Tuhan berzat. Hakikat Muhammad itu adakah ia berzat atau tiada akan berzat? Adapun hakikat Muhammad itu hak segala tilik. Tuh, batas segala tilik. Ni mana sampai dateng rase niki munggah nengkah, nggih. Batin si rase zat al, itulah zat yang tidak berzat, itulah yang zat yang tidak berbentuk, berwarna tidak. Batin si rase. Sedangkan rase niki berembe ruen silaq. Nunasah ruen. Ie saq bulu tegantung leq aras niki. Sai-sai wah berawak rase, itulah badan aulia Allah. Lamun ndeqman berawak rase niki jaq, ndeqman jari aulia Allah. Adeq berawak rase niki. Bernyawa zat al, mu batin si rase zat Allah. Ie pun asik, asikin mas, silaq. Ie aran kanjangan Rasulullah awak rase niki. Ie huruf alif tanpa tulisan. Ele posot tunjuk atas, tujuh pitale langit. Posot tunjuk bawah, tujuh pitale. Siapa yang berdiri tengah-tengah? Mudah-mudahan berawak alif zahir bat. Silaq. Kanggo araq mati alif, araq besepeduh. Silaq. Inilah yang kita cari. Ndeq tewoq tetimuq, ndeq tewoq tobat. Kayu zaitun ni. Mbe taoq tewoq, ndeq taoq singan tengah, taoq tewoq jari. Mbe taoq singan tengah. Ele posot tunjuk atas, tujuh pitale langit. Posot tunjuk bawah, pituq pitale. Itulah yang mengaku kena aku Allah. Berembe. Ndeq berasal leq api, aiq, angin, tanaq niki silaq. Aku niki. Berembe ketuan. Angkaq sai-sai berasal leq api, aiq, angin, tanaq, wajib netuntut siaka asal. Lamun aku dait aku jaq, sengaq aku ndeq berasal, sai tuntut aku bande langit manik Neneq. Koyaq aku niki silaq. Aku yang tidak diaku, kedaitan aku niki. Kedaitan. Khairul umuri awsatuha, sebagus-bagus pegawean setengah. Lamun pekih ngeraos lueq laloq sekedar. Tindoq lueq laloq sekedar. Lamun tasawuf ndeq tekene mentie sekenen khairul umur awsatuha. Di dalam jasad Adam ati aran dalam ati roh, dalam roh nur, dalam nur rase, dalam rase ak. Nah, aku saq ngongoq, aku rue, aku gitaq. Nah, ni saq sebenar-benar. Laguq ni lueqan saq ndeq tao asal usul suaran. Astagfirullah. Aku penangan, aku peru. Berembe? Pedas. Lueq dengan percaye juk Neneq, laguq ndeqman tepercaya siq Neneq. Mbe ruen Neneq wah percaya, aku penggitaq manik Neneq. Nah, tanda tetep percaya. Aku suar, aku ruen, aku ujut. Ini tanda orang yang sudah dipercayai oleh hal. Lueq dengan sadu juk Neneq, laguq ndeqman tesadu siq Neneq. Nah, lamun aku elaq sing ngeraos jaq, tesadu to siq Neneq. Aku mat, kan mau jauq jari ente. Mau jauq amanat al. Jelas. Aku nain selampaq, aku angen sin berang. Tande no Neneq percaye. Lueq dengan percaye Neneq laguq ndeqman tepercaya. Berembe semeton. Jelas. Lueq dengan sadu juk Neneq laguq ndeqman sadu Neneq. Asyhadu an la ilaha. Coba sadu ne. Itu napa ndeq? Nih, tuan sadu Neneq. Timur pian darah tu kepeng. Anak kedue merariq dalem seminggu. Tapi si sadu Neneq selesai. Hah? Sehingga batu bisa berubah menjadi emas kalau bagi al. Lamun tiang pelinggih semet ndeq tao piaq. Lamun Neneq je batu bisa berubah menjadi emas. Sila. Berembe, ketua. Jelas? Jelas? Apa sebab insan itu termulia kepada Allah Taala daripada segala yang dijadikan? Kembeq manusie nu paling mulie. Malaikat bawaq ngem manusie taon. Setan bawaq nain manusie taon. No, dalem ngem taoq malaikat. Mun perentah malaikat siq manusie, sila. Kembeq, sila. Adapun insan itu dimuliakan sangat oleh Allah Taala daripada segala dijadikan, karena ia Ruhul Kudus, sehingga ia beroh siq Ruhul Kudus. Ia irup siq irup al. Apa berembe? Inilah yang kita cari. Inilah hidup tanpa roh, mati tanpa aj. Ndeq ne pirup, tepirup-pirup niki. Laguq siq tepirup-pirup, suruh mati kayak ini. Tie balon, tie mati. Lamun setrum, tie noh mati. Mai boyaq, mai. Seter, sila. Irup sejat. Laguq siq tepirup-pirup, suruh kojah. Berembe? Sehingga neneq nu sifat hayyun, bukan sifat hay, laguq sifat hayat, terus mati. Boleh, cerita. Jelas? Hah? Ni Jabariyah tao ni tu de neneq onin. De gemas piaq neneq di tao papuq aran. Laguq ndeq irup neneq. Ye suruh ndeq mati. Lamun ndeq irup mati, ndeq mati, ndeq irup ndeq neneq. Sifat hay. Ani adin bingung. Bingung lah pasti. Bingung, padekan. Jadi bingung kedi baraq. Neneq nu ndeq mati, ndeq irup ndeq mati. Nah, ni. Sifat mati ndeq, sifat irup ndeq. Hayyun dia maha hid. Nah, pedas ni kene. Araq cerite setur mati. Dirah saq mati anu kepirup-pirup. Nah, berembe kene. Jelas? Bagus. Rohul Kudus itu nyawa siapa dan hakikat siapa? Adapun Rohul Kudus itu nyawa Muhammad dan hakikat insan. Itulah yang memerintah segala isi bumi dan isi lang. Iye wah jari merentah niki silaq. Irup niki silaq. Hakikat Muhammad, apa nyawa Muhammad, hakikat manusia, irup niki silaq. Angkaq demen zahir zat niki irup jari. Iye tete baq irup niki silaq. Iye rase, iye sip. Alif itu gaib menjadi baq. Irup niki anu zat niki gaib menjadi irup saq pedas silaq. Nah, iye jari nyawa Muhammad, iye jari ruan Muhammad, iye jari awak rase Muhammad. Muq mbe ruan mangkin ruam dirasap. Inilah dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah irup. Wa asyhadu anna ruam niki, iye wah awak niki. Ini adin sadatan diri neneq. Kembih jauh-jauh lalu. Dia asyhadu al irup niki silaq. Irup. Wa asyhadu anna awak niki silaq. Sehingga iye wah sarung keris niki. Aneh, masih lain silaq. Baru pakai ini. Asyhadu keadaan kaku, ilah ruan kaku, ilah irup kaku. Allah tunggal. Wa asyhadu anna Muhammad. Nu ruan kaku nu Muhammad nu. Nuar. Iye wah ruan kaku Muhammad. Rasulullah irup kaku nu. Mumade rue de terup ja tutu. Ni wah awak ni. Dadi iye wah ni. Anu ndeq lah. Itu saksian diri neneq jaring kene. Hah? Asyhadu an la ilaha batin Muhammad Rasul zahir. Maka aku zahir bat. Wasyahidu wal masyhudi huwallah. Saq mandang de tepandang no al. Saq nyaksian de tesaksian saat itu al. Itu juga saksian diri neneq jaring tuah. Hah? Ni ngawur. Asyhadu an la ilah. Tiada Tuhan saq patut disembah mbe neneq. Mbe neneq. Coba te marin. Side jenar entan. Side pade sabab besar datunin wali sapitu mensuruh. Tiada Tuhan yang patut disembah. Oh, masih mesyrik garan. Masih merasa sembah neneq. Manusia dia berembe, asyhadu an la ilah, tiada Tuhan selain aku. Tutup main bersalam. Pada mau pendek bersalam. Wah, nah, tentu kayak ini. Hah? Begitu. Hah? No, pada pas itu jenar. Side pade masih syirik, cara masih sembah neneq. Meno side berembe sadar, asyhadu an la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain aku. Aku siapa lagi? Apik, sila. Jelas. Mun andar wujud musa iken aku lasing. Iken aku. Sila. Lu apik, sila. Lu anak egois, berpikir ini. Apa yang di dalam maklum itu, yang tiada ia di dalam maklum itu, ialah roh idopi, yaitu dinamakan cermin. Jarin araq rue dalam kace. Kace niki roh idopi aran, rase aran. Rohul Kudus niki rue dalam kace. No, berembe. Nani petlang kace, balik kace, dinaraq senggita rue dalam kace. Nani saq berue, no saq pedas ya. Ni tahu. Mai, nah Rasulullah, ana ahad, ana rab, ana rab, ana ahad. Aku sekeq, aku neneq, aku neneq sesek. Aneh. Sai jari. Dua. Hah? Tapi nganjari. Papa semeno jelah. Sila. Berembe? Berembe kene? Baik. Yang tiada ada di dalam maklum itu ialah roh idopi, yaitu dinamakan cermin. Di sanalah tempat nyata rupa kepada yang punya rupa di dalam cermin. Iye wah araq rue dalam rue ni. Iye wah rue saq tanpa con. Angkaq ruan manusia ni tanpa contoh sila. Nah, iye sama ketua lele padul niki. Bilin bed rue manusia ni. Sebenarnya kalau manusia ni ketua-ketuan mereka mutate, ah, nanti dia datang mana ya. Dia kitab. Mensuruh jauh bayan insan. Insan itu mengambil teladan daripada titik-titik perot kitab kelungkup. Mah, kitab mele maru. Karo matong tadi, kitab perot, ipin bungul loning. Aneh, aneh. Kira pi perot, ipin bung. Kembim dia benih jelas, kembim kena titik-titik kan. Eh, ini nak, ini si semua. Jaga nah no datang masih di narak wah jelasan sila. Aneh. Aneh, muq manusia itu munah tanpa contoh ruan sai jari ya. Baru kena inni wajjahtu wajhi, muq wajah sai jari tang pelinggih. Ruan sai jari katuan. Hah? Muq mbe taun sekitar Muhammad niki ruan niki eleq tapel Adam. Awak saq kasar ni aran Ad, muq patelang Adam niki dalem rue de ras. Nah, cuma due sengitan. Rupa dengan ras, inilah menjadi dua kalimat syahadat dalam diri. Inilah serupa dan serasa Allah. Kari sekeq. Telang awak Adam dalem rue de ras sekeq ini. Kari sekeq. Adem toing tang batik andik, adem telang tulak mah. Patelang rue de ras dalem zat Allah. Tuh. Ane araq ne tepiaq-piaq ya tamaq-tamaq. Aran tuah. Sengaq awak kasar ni aran Adam niki sila. Ande nande araq awak kasar mbe to naq nyate niki. Sengaq rue niki ndeq ne rue awak. Rue Muhammad sifat daripada Allah. Sila. Laguq ande ndeq awak kasar niki mbe to naq nyate rue. Awak nine mame sakit mati. Rue niki ndeq nine, ndeq sakit, ndeq mati. Ndeq bantong, ye sin surge. Ni jaq surge dong boyaq laguq sin surge ndeq noh boyaq. Sila, berembe. Piring dong boyaq tau nina jari sin piring ndeq noh boyaq sila. Boyaq jari sin surge sila. Nah keruan nah sila. Nggih. Muq rue niki aran wajah ye sin. Ndeq nine, ndeq mame, ndeq sakit, ndeq mati, ndeq noh berobah rue niki. Awak saq muq rue niki ndaraq hijab. No, rue nama midar datang, dituah kene no awak sila. Gaipan awak di rue sila. Laguq ndeq toh perhatian sila. Muq kembeq rue dengan jaq pedas. Sekali saling ngongok 10 taun ndeq toh pedas rue. Muq ruat mesaq ndeq noh pedas. Astagfirullah. Kan gawat jari manusie sila. Astagfirullah. Ane, muq tilik ruat mes. Berapa kayak ini? Pedas. Ane ruen dengan 10 taun saling serioq ane pedas ruen apa ndeq? Murah mesaq bilang detik. Laguq ndi wah petetu ruen niki. Tetep natet lali jok dalem ru. Ndi taun jagat lali jok neneq jari. Ah, berapa? Berapa kayak ini? Jelas. Muq rue niki santer rapet leq awak ndeq noh nyeleket. Neneq no santer rapet leq panjak, laguq bersatu tindak, bercerai pun tidak. Inilah dia. Ah, jelas. Berapa ini? Bagus. Apa sebab Rohul Kudus itu dikatakan nyawa Muhammad, kembeq Rohul Kudus niki nyawa si Muhammad? Adapun karena Rohul Kudus itu bayang-bayang hak Allah Taala. Sengaq Rohul Kudus niki lelengon si zat. Hah? Di mana nyatuan diri si zat sifat jarin, bayang-bayang jarin. Berbeda ini. Lelengon si zat. Apa sebab Allah Taala itu kepada insan? Kembeq Allah no leq manusie taoq. Nggih. Tuh, tuh nanya. Angkaq aku ndeq tekasaq siq gumi langit manik neneq. Ndeq bani tanggung jawab gumi langit, timaq beli kebeleq. Cuma manusie saq bani tanggung jawab, ye kasaq aku kata Allah. Manusie saq sanggup. Ane, pokok neneq pe ane. Tajalli al. Ane. Berapa kayak ini? Disuruh sana pesantar mudian manusie, mun tawar diri ni gonong, ele langit. Maaf ya Allah, manusie sanggup. Ye mawinan tesuruq malaikat sujud jok Adam. Kembeq ndeq nape-nape no, karena rahasia Allah pada manusie. Ye suruh mulie lalu manusie karena rahasianya dengan Allah. Sifat jamalnya enges. Sifat kaharnya Allah pengger. Sifat kamalnya Allah cantik, enges, mun. Ane mu berembe kesolahan manusie ni. Araq kajian pade manusie sila. Nah, sila. Nggih. Sebab Allah Ta'ala kepada insan karena ada insan itu toladan daripada hak Allah Ta'ala ialah yang serupa hak dengan wujudnya. Ye saq sekeq wah ruan. Mu ruan sai jarin, ruan zat atau ruan sifat manusie. Lah. Nggih. Satu contoh, malam nepung niki. Kendar ruan pisah. Dong kembe bait rue leq tepung. Padahal tepung ndeq ne berue. Laguq mbe len bait pisang rue niki? Leq lamun ndaraq tepung ndeq naraq ruen pisang. Ndaraq ruen geron, nah kayuq meno manusie side. Berembe kayuq ni? Jelas? Jelas. Wujudnya yang mana serupa dengan insan, wujud Allah Ta'ala yang serupa dengan wujud insan itu yaitu wujud maqaid namanya, wujud sifat. Aneh, sila. Wujud ndeqne zat ya. Laguq zat menzahirkan nyate nah jari. Pedas nah jari. Mudah-mudahan berawak siq sifat Allah, bernyawa siq zat Allah, berembe kayuq ni. Jelas? Ye surun aulia Allah, bulun-bulun penenteng kalimah Allah. Alis yang al, aneh. Sila. Apa yang dinamakan wujud maqaid itu? Adapun yang dinamakan wujud maqaid itu, yaitulah hak insan. Maka, ye surun aran wujud maqaid, hak, hakikat manusie, sifat daripada zat manusie jari. Berembe kedue. Nggih. Sebab itulah wujud maqaid itu ia bertambatan dengan wujud hak Ta'ala. Sehingga ia, kita nak nyadan diri si zat tu leq sifat sila. Tetap zat nu gaib guyub rahasi, sifat saq pedas. Laguq anden ndaraq zat mustahil naraq sifat. Nggih? Sila. Jari Muhammad, sifat Allah berembe kayuq ni. Hah? Jari mudah-mudahan zahir niki Muhammad, batin Al, mudah-mudahan tiang pelinggih Muhammad Al, berwujud Muhammad, bernyawa Al, Allah. Amin ya rabbal alamin. Berembe kayuq ni. Ye? Ya. Sehingga Muhammad Rasulullah rahasian Al, ye surun al insan sirri wa ana sirruh. Manusia tu rahasian aku, aku rahasian manusia. Nah, sekeq jaring kayuq ni. Bagus. Apa sebab dikatakan oleh ahlil haq itu bertambatan dengan wujud maqaid? Kemben hakikat niki. Ye wah sopoq niki, wujud maqaid dengan wujud insan sila. Sifat. Karena ia menzahirkan dirinya kepada insan. Sehingga ia tu nak nyadan diri si Allah tu leq manusie. Angkaq manusia itu tajalli al. Munah neneq tajalli leq manusie gunung lebur. Penyerioq ndeq tiang pelinggih, penyerioq dengah ndeq tiang pelinggih, ruen ndeq tiang pelinggih. Muq pendengah sai, suaren sai, rasen sai, wujud sai. Araq lain si Al, sing munah Allah tajalli ya. Sila. Ane musai nyate sila. Sai saq pedas. Tiada lain kecuali Al. Berembe. Yang pun neneq tajalli tu leq Gunung Tursina, tur tinggi sin manusie, manusie kene. Taoq tajalli neneq leq Gunung Tursin, tur tinggi sin manusie kene. Nggih. Angkaq insan tajalli Al, Allah. Nggih. Mbe taoq tajalli neneq leq insan yang kenal diri unin dari bain salah. Berembe kayuq ni. Hakikat Allah yang tiada bertakyin itu adakah ia berhakikat lagi? Jarin zat niki araq taoq neq nyate malik selain sifat leq Muhammad. Adapun barang siapa mengatakan berhakikat lagi, maka orang itu kafir, na'udzubillahi min zalik. Em kafir. Munah nyate ruen leq sifat niki mungkah peten malik. Araq taoq nak zahiran diri si neneq malik. Araq cari jamaq benggih. Hah? Araq taoq nak nyadan diri leq wujud manusie malik. Abek sila. Berembe? Berembe kayuq ni. Kafir apa ndeq? Hah? Anu ite ndeqman taoq diriq semeton tetep dalem kafir niki. Kafir ni em. Sim muni tiang ni nikmat ya. Sim nyerioq nur Al, sim berentah nur Allah. Muq kembe ngengoh atem jaq penuh kafir lah nanti. Kafir dalem ni em. Sila. Jelas kayuq ni? Ndeq tapi kafir agame, laguq kafir dalem ni em. Padahal searaq leq derem nake laqad ja'akum minallahi nur. Senuga sare nur dari Al, muq kembe ngengoh ate. Dah pun jaket kafir jari. Sim muni anu sifat ni. Sim berentah sifat ni. Sim nyerioq sifat neneq. Laguq kembe ngengoh ate kafir jari. Kafir ni em. Dituah kafir agame. Berembe kayuq ni. Tu kafir dalem ni em. Nah, sila. Aneh, mau ndeq ni, berpandang-pandangan tetep dalem kekafiran jari. Berembe? Berembe kayuq ni. Sila. Apa sebabnya ahlullah itu mengatakan hakikat gaib guyub itu zat mutlak? Jarin saq gaib guyub nu zat Allah. Karena ia tiada makrifat dirinya. Sengaq ndeq naq araq tone nyatan diriq. Nggih? Nggih. Nyatanya itu dengan nyata dirinya kepada ing, laguq tone nyatan diriq entu leq manusie. Aneh, dia manusie pedas manusie kayak ini. Hah? Jari manusie kena anta wujudullah ndeq. Wa ana gaibun, aneh kamu bisa pedas, aku saq gaib dalem pad. Laguq apik kamu ti sai kamu ti. As, gerak ti sai, ngonem ti sai, ruam ti sai. Wujud ti sa. Lueq at lalin deh. Iya, dengan tedem. Iya, dengan lupa. Baru kayak ini. Kan lupa dan ingat itu Allah yang menjadikan. Tapi arif billah ingatnya diajak. Ni ie ni lupa nyuk neneq. Muka ring nie doang saq ndeq araq inget. Berbeda ini. Juga dengan makrifatnya, dengan pengenalan yang putus. Nah, putus wah kemarifatan berbeda ini. Ane pedas sendiri, mbayane. Tetep bae inget dir. Sok em lupa ile derem jajakem tedem. Mu diri siapa karing saya inget, saya saq inget angkel. Berapa kali ini? Ane mun milih sembahyang, sembahyang, mun ndeq, mun ndeq, wah, laguq adim tetep wujud. Ni mana menuntang nongki laguq lali atem jok neneq. Timam toko laguq Allah. Wah, wah. Apik niki sila. Jelas. Sehingga manusie ndaraq kemeleq. Tama pegawean ndaraq kemeleq. Bekemeleq siq kemeleq neneq. Apalagi pegawean lo araq. Begawean siq pegawean ndaraq puji-pujian. Muji siq puji neneq. Tutu. Fa'alul lima yurid. Tuhan berbuat dengan segala kan. Tuhan menjadikan hukum. Tuhan tidak kena dengan hukum. Bermintan begawean men neneq. Laguq sin hatuan ke alim saleh. Yang pun sirik-sirik diri. Amaq midar angge. Uli lengkok batu sime badah sirik semuan. Muden ndeq araq ujut, mujut neneq man. Em tokol teh, em towe teh, ibadah mereka. Berapa itu? Hah? Laguq sin sesugul lele amaq mini turun sirik. Coba sugul lele neneq. Berapa itu, ah? Berapa mini? Jelas? Apa sebab dikatakan demikian segala orang ahlullah mengatakan hakikat Muhammad itu berkaram dengan hakikat Allah, disupuq hakikat Muhammad dengan hakikat Allah. Maka Muhammad dia bedoe marifat, marifat Muhammad, marifat Allah. Ilmu tasawuf dia bedoe ilmu, ilmu tasawuf ilmu Allah. Marifat orang tasawuf, marifat Allah. Marifat Allah, marifat orang tasawuf. Dia memiliki ilmu dengan tasawuf. Tapi orang tasawuf itu ilmu Allah sin jelas, bener. Sengaq ilmu tasawuf enggaq nen pite zat Allah. Ndeqn boyaq sifat, ndeqn boyaq apa rano? Hukum. Zat ndeqn boyaq. Berembe? Mun sampe jok zat Allah, napi isbat, isbat napi? Ndeq araq dait araq, araq dait ndeq. Betul. Berembe kayak ini? Hah? Muadab ilmu tasawuf niki. Ndeqn mele muni lamun ndeq kalam Allah. Ndeq nyerioq lamun ndeq basar Allah. Ndeq dengah mun ndeq sama Allah. Ndeq berojot mun ndeq ujot Allah. Nah, inilah aulia Allah. Nah, ndeq pedas niki. Baru aran arif bil paham al. Ndeq bedoe ujot wali niki. Cuma aran wali, ujot Allah wali. Ane berembe? Pedas. Ye surang kendeq baya ganggu gawe le dengan jari aulia Allah. Anu semakam lewan neneq. Sai-sai lewan wali kaku, aku langsung lewan berperang. Yak mati manik neneq. Sengaq wali senu nu aku kan. Aneh, aneh, aneh. Hah? Berembe paham niki keni? Ane menah meno pandangan jaq aulia Allah. Sengaq sai-sai wah taun diri pasti ne kenal Allah. Mom tetu, ketetu kenal Allah, aulia Allah sila. Aulia Allah wah. Mom tetu, tetu kenal aulia Allah sila. Sengaq arif billah, paham al, sila. Angka aulia Allah, ie ngongoq siq penyermin Allah. Ie muni siq kalam Allah. Ie berojot siq ojot Allah. Ie bedengah, ie irup siq irup Allah. Tuh, tuh. Cuma aran wali. Tapi wali itu wangkah bedoe ojot. Ek peten dereng kele dunie, mpe dereng konin wali. Ek paran awak apa Allah, ek paran ate kasem Allah, paran roh sifat Allah, ek paran rahasia sifat Allah. Mbe aku, kecuali aku, ni aku. Tuh, tuh. Aneh. Tuh, tuh, teteh. Tetu. Inilah pandangan aulia al. Dulu ketua. Berarti imam disebutan Allah, wah Allah. Apalagi menyebut Allah, wah Allah. Angkaq dikatakan, tidak dikatakan sawang orang ahli Allah. Yang sebut di tendeq iya, Pak. Berapa ini? Jelas? Wah, karena dalil. Berapa? Makam niki, tematokon, mempete dalil, kererom. Empete alasan, butan. Wah, nyata kena. Jakat ngerokok malik kena mbe ngerokok. Wah, nyata nama niah malik kena mbe nama niah. Ha, berapa ini? Silap. Adapun sebab yang mengenalkan demikian itu, ia bernama Allah. Kembe suruh kenal neneq, sehingga iya aran Allah. Mu Allah angen, Allah dua narah. Sehingga iya tesembe aran Allah, iya tecapatin aran Allah. Ni jo subhanallah walham. Tetep membaca lagu 5 taun sama masjid. Padahal saya nyebut iya tersebut. Ndeq jari jaran pun guli ya. Berapa? Berapa kedua? Ya. Iya suruh Allah angen, Allah entan, Allah ruan. Allah uni. Kan seleng nyindiran. Lamun meong berembe uni kani. Bembeq apa ni? Lamun pelinggih, lamun nunas apa ni, muam kena malaikat. Apa ni, Mang? Ke aparan. Berapa kali ni? Ni yang tidak boleh disebut lamun de al. Wah, jantung tuh tecaparan al. Allah. Ye suruh Allah angen, Allah entan, Allah ru. Ye suruh manusia nu sekeq. Sekeq angen, sekeq entan, sekeq ru, sekeq kemen. Nah, sila. Nu aran manusia. Manusia. Ia bernama Allah, juga tidak dengan hakikat Muhammad. Tiada ia bernama Allah, ia wah aran Allah nike hakikat nike nggih. Silap. Karena itulah hakikat Muhammad itu zat Allah, sehingga hakikat Muhammad zat Allah, yaitulah nyatanya, sehingga Muhammad sifat daripada Allah. Maraq gule dait puteq, mateng gule dait puteq gul. Maraq sie dait paeq. Maraq api dait panas. Nah, ni wan bepisah. Sila. Antara sifat dengan zat. Maksudnya bepisah kayak ini. Sila. Ye. Satu hakikat Muhammad dengan hakikat Allah. Adapun hakikat Muhammad itu yaitu kamil punya, karena hakikat Muhammad itu zat Allah, bisa ke insan kamil mukam dengan hakikat Muhammad zat Allah. Ha, zahir Allah Muhammad, batin Muhammad Allah, zahir Muhammad manusia. Aneh. Malaikat Muhammad atau jin kayak ini? Manusia. Oh, makaran malaikat. Berbeda tuh. Manusia Muhammad. Nggih. Wah, grafik. Laguq manusia setetu rahasia dengan Allah. Hakikat itu apa kepada insan? Jari hakikat niki napi aran tiang pelinggih. Adapun kepada insan itu karena ia mempunyai titik dan kesudahan titik itu insan. Karena hakikat Muhammad itu kenyataan yang pertama. Sehingga hakikat irup niki kenyataan yang pertama. Iya teparan aran titik satu niki, nggih. Irup niki sila. Nggih. Sila. Dan hakikat insan itu kenyataan yang kedua, rasa niki, nggih. Kedua, pedas. Ye suruh irup berawak malik awak rasa niki, nggih. Awak ras, roh. Pedas. Roh. Batin si roh irup. Mu irup niki sai? Ek sebut nggih. Ek sebut. Yo awak neneq niki sila. Ya awak al. Ya subhanallah, maha suci Allah kayak ini. Iya jari muji niki irup niki. Apaan memuji? Zat mes. Itu neneq puji diri nyari. Pedas. Ya pun dengan si, saya nyembah alif. Apa yang disembah zat mes? Angka alif yang menyembah zatnya yang disembah. Angka neneq sembah di, padahal alif niki adalah sifat daripada al, aneh. Disuruh nirup niki awak puji. Apaan memuji? Zat mes. Ya pun subhanallah, maha suci al. Irup niki roh hidupi ma Allah. Angka Allah puji diri. Allah sembah di. Mele sembah niki de zat. Tau nyata tele sifat. Ngoper malik sifat juga. Iya suruh neneq sembah diri. Ya. Mutan nyata puji sembah tele sifat. Tetu. Tapi sifat niki ngoper malik. Petulak juk zat. Mawinan neneq sembah di. Ye suruh nyate sifat niki tao nyatean diriq siq zat. Astagfirullahaladzim. Jelas. Mudah-mudahan zat ie rahasie leq tiang pelinggih. Sifat ie roh, asma ie ati, afaal awak. Nah, mun ndaraq wujud kecuali Allah. Ni wah ni, ye wah ni sila. Mudah-mudahan nyatean diriq siq zat leq sifat asma apa? Sila. Ha, asma bayang-bayang sifat, anu, asma bayang-bayang afaal, afaal bayang-bayang sifat, sifat bayang-bayang zat, wahdaniyat mesaq jari neneq ngany. Ha, baru mereka ini. Pedas, ya? Ha? Amin. Muhammad itu kenyataan yang pertama dan hakikat itu kenyataan yang kedua. Muhammad niki kenyataan yang pertama, hakikat manusia rasa niki kenyataan kedua. Apa sebab hakikat insan itu tilik kepada hakikat Muhammad? Kembe nengkah rasa engkah niki. Adapun hakikat itu tatkala lengkap Hak Ta'ala di dalam ilmunya, apabila nak pedas jarak lain ipen wujud, ipen ilmu dalam pandangan niki kepada maklum, itulah sebabnya hakikat insan menilik kepada hakikat Muhammad, tu batas nengkah rasa berembe ini. Dan hakikat insan yang kamil kepada Hak Ta'ala, itulah Muhammad. Nah, tu teparan aran Muhammad Rasulullah. Mudah-mudahan tiang pelinggih niki. Zahir Muhammad, batin Al. Mudah-mudahan tiang pelinggih niki. Ite Muhammad, ite Al. Terus, boyaq jelo niki sila. Kedeq becat-becat ya nolak aja sila. Nggih. Boyaq jelo. Apa sebab maka insan kamil disamakan dengan Rasulullah? Kembeqn manusia sejatine sama dengan Rasulullah? Adapun insan kamil itu yaitu Muhammad. Sengaq manusia Muhammad. Lagi rasid kepada Allah. Sengaq ie Rasulullah, ie rahasie nen. Sekeq jari. Laguq ni loyan Muhammad Pelompong, Muhammad Rengkak. Aden ie jaran, ie aden ie hakek. Boleh ketua. Jelas? Sila. Insan yang sempurna makrifat, yakni kepada Allah Ta'ala itu wujud apa akan wujudnya? Muq manusia sewah makrifat kepada Allah, wujud apa wujud? Wujud sai. Adapun segala insan yang sempurna makrifat itu atas martabat dengan Muhammad, pada wujud ndeq Muhammad. Ie Muhammad wujud. Karena itu Muhammad pun wujudnya Muhammad wujud. Angkaq dait berwujud Muhammad, bernyawa az. Ah, baru kata. Mudah-mudahan nggih. Bahwasanya Muhammad Rasulullah itulah ya hakikat Allah Ta'ala akan wujudnya. Manusia wah tetu-tetu wah makrifat jok Allah, ie wah wujud. Muhammad Rasul Allah. Ati bengkah sila. Ane mau rahasia bejuk neneq. Eraq terahasiaan manusia. Apabila mah rahasia dengan Allah, eraq manusia terahasia. Nah, ni diteleq malaikat, diteleq jin, eraq malaikat tebalik ndeqn taun manusia. Ndeq gitaq manusia, ndeq gitaq. Ndeq tegitaq sih. Lamun masih tegitaq lasing makhluk, mutangkah tegitaq je ie wah neneq. Wah, wah, wah. Wah, wah, wah. Wah, tebalik eraq. Malaikat ndeq gitaq manusia sejati sila. Lasing mau gitaq je makhluk araq. Sandi tegitaq no wah neneq. Betul? Betul kan ni? Yang pun nyate irup niki sila. Aku Allah nondot julu. Kembe paran diri Allah, sai wujud selain aku. Mai saling coba pete. Aw aneh. Buni irup ka ini. Maraq lain buni angkaq ni taoq. Pelungguh dekaji buni ya Allah. Bagus. Bebuni tu leq ilmu neneq. Mbe taoq mi ada. Boyaq. Suaram doang ke neneq lagu sapa-sapa. Nah, ie wah aku sandi tongoq nuat. Masih tongoq jaq makhluk araq. Sandi tongoq. Suaram jate neneq sepelinggih. Nah, boyaq. Lalu buni juk rase, ten buni kaling rase, ten. Angke semarang ten buni be neneq li boyaq. Kena itas. Nah, ayo aku sandi segitan. Tetongoq no ye kamu. Pedas. Berapa kali ni? Bagus. Tip, ekah julu. Angke masih tongoq jaq makhluk. Sifat tu jari. Nah, sandi tongoq no ie wah neneq. Suara jate neneq. Pelinggih sepuh suara singkit. Angkaq boyaq apa neneq. Nah, sandi nyate no ie aku, sa nyate no kamu. Ane kamu be anta wujudullah wa ana gaibul. Ane kamu pedas aku gaib dalam pad. Laguq ndeq tao bepisah sumur. Astagfirullah. Astagfirullah. Tu kedeq kena saq kepeng dadah meh. Tentu gorok dengan sai. Astagfirullah. Apik niki jil. Berembe niki? Pedas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وسلطانه. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد علم الله وأفضله. اللهم ثبت قلبي بالإيمان حتى عند الموت يا رب العالمين. وثبت المعبود أسماعيل بالغيب. وسمعنا كلام الغيب وبصرنا ذات الغيب. وفي أسماء الله الحق المبين الكريم. اللهم ورد القديم. سر الله البتين معلومة الله القديم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله.